This episode is brought to you by Shopify. Upgrade your business with Shopify, home of the number one checkout on the planet. Shop Pay boosts conversions up to 50%, meaning fewer carts going abandoned and more sales going cha-ching. So if you're into growing your business, get a commerce platform that's ready to sell wherever your customers are. Visit shopify.com to upgrade your selling today. Croeso i podcast Rugby Cymru. Helo, siwmai a chroeso i bennod arall o bodlediad Rygbi Cymru. Yn gynta, ymddiheuriadau am wythnos diwetha. Ddim pennod gyda ni, ambell i beth wedi codi fyny, ond dwi'n falch iawn i ddweud bod ni nôl unwaith eto. A fel yr arfer, dwi'n cael cwmni Nick, Nick Williams. Nick, noswaith dda, sut wyt ti yr wythnos yma? O, noswaith dda, dwi'n methu cwyno. Na, da iawn, da iawn, da iawn. Wrth gwrs, um, nôl wythnos 'ma yn dilyn penwythnos dydd y farn, oedd llwyth o deulu'r rap i gyd o dan yr un to yn Stadiwm y Principality. Uh, o ti Nick yn un ohonyn nhw. Y dorf ddim yn wych, ond o feddwl le mae clybiau rhanbarthau Cymru ar hyn o bryd, ydy hynny'n surprise falle bod y dorf ddim mor uchel ag o'n nhw wedi gobeithio? Na, dwi'n meddwl, uh, just, mae'n just dangos lle mae'r lle mae'r uh, rygbi yn Cymru ar hyn o bryd yn dydy. Um, trio mynd am positives, oedd o mwy yn troi fyny yn y, yn y stadiwm uh, Principality na llynedd yn uh, uh, pel, uh, stadiwm Pêl-droed Caerdydd. Ond, a dweud y gwir, athyn, athyn ni, a, a ni mwynhau y diwrnod. Gweld bobl, dwi'n gweld ers dipyn, a'r uh, gweld y bobl sy'n neud podcast o rap a'r bobl sy'n neud y Black Feather hefyd, dwi'n nabod nhw. Uh, so felly, dyn ni'n mwynhau diwrnod, ond uh, uh, torf braidd yn siomedig hefyd. So wrach mae rhaid oh, meddwl lle mae'n lle mae sefyll yn, yr, yn y calendar am blwyddyn nesaf. Dyna beth o'n i'n mynd i weud, ynddo fe, fel os ar bapur neu yn, yn ôl y tabl oedd tri tîm o Gymru gyda falle gobeithion o gyrraedd y gemau ail gyfle, ond y gwirionedd amdani yw, gyda, gyda taith Dde Affrica yn gwynebu'r pedwar rhanbarth, anebygol iawn bod unrhyw un o dimoedd Cymru yn, yn cyrraedd y gemau ail gyfle hynny. A fydde fe'n well falle tase'r um, tase'r dydd y farn yn, yn digwydd yn gynharach yn y tymor, pam mae'r pedwar tîm falle'n ffres, ond hefyd gyda dal mewn, dal da gobeithion o gyrraedd yr wyth ucha. Faswn i'n licio cael o just cyn, ar amser, sôn am plant hefyd, wrach just cyn hanner tymor neu penwythnos cyntaf hanner tymor, a, a defnyddio fel trial match i, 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 i fechgyn bod yn uh, uh, carfan yn barod am yr, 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 yr cyfres yr, yr hydref. So, o, ond felly, mae ma, ma, ma rhaid nhw meddwl lle mae'n sefyll yn, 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 yn y tymor. Na, dwi'n dwi cytuno, achos ar hyn o bryd yn anffodus, dyw e ddim yn gweithio, a dim amharch i'r pedwar tîm, ond oedd safon y ddwy gêm ddim yn wych. Um, oedd, oedd joke 'da ni mewn grŵp WhatsApp, os bosib, bydde'r ail gêm gallu bod mor wael â'r un cynta. Ar ôl ugain munud o'r ail gêm, o'n i gyd yn cytuno bod y gêm yn wath. Wedyn, fi'n credu... Um, ond, ond unwaith eto, does, does dim bai ar y chwaraewyr, mae just, mae'n mae ddiwedd tymor, mae'n bod yn tymor hir, tymor caled, mae, mae gymaint o bethau 'di digwydd oddi ar y cae, a mae, a mae tîm, yn amlwg y tîm rhyngwladol yn diodde, mae'n mynd i fod yn anodd codi'ch hunan ar gyfer gêm lle pan does dim uh, lot gyda, gyda chi chwarae am. Um, o'n i'n meddwl, Nick, wythnos ma, wneud pethau ychydig yn wahanol, yn hytrach na mynd trwy bob gêm, um, mae wedi bod yn wythnos eithriadol o brysur um, ymysg y rhanbarthau, A o'n i'n meddwl falle elen ni trwy'r pedwar rhanbarth, pwy sy'n dod mewn, pwy sy'n gadael, pwy sy'n dal i arwyddo, a falle edrych nôl ar y tymor gyda, be, gyda tair wythnos o'r tymor yn weddill i ranbarthau Cymru. O'n i'n meddwl, ddechreuon ni gyda'r Dreigiau, achos unwaith eto, nhw sydd wedi bod um, Nhw sydd wedi bod prysura o'r pedwar rhanbarth, a newyddion, falle ddechreuwn ni 'da'r newyddion mwyaf diweddar, achos o bosib hwnna'r newyddion mwyaf, Dan Lydiate yn ymddeol, Nick. Nawr, dwi'n siŵr fel cefnogwr o'r Gweilch bod 'da ti feddwl mowr o o Dan Lydiate, ond mae 'di bod yn chwaraewr anhygoel sy sy falle 'di addasu gêm wrth i'w yrfa fynd ymlaen, fel mae fe wedi gorfod achos bod rygbi 'di newid falle o'r steil oedd e i beth yw rygbi dyddiau 'ma. Chwaraewr da iawn, Nick. O, chwaraewr arbennig o'r dda. A pan dyn ni sôn wedyn am, am y Gweilch efo'r Tipuric hefyd, you know, yn ymddeol cyn bo hir rwan. Dau arwyr o rygbi Cymru, dau o chwaraewyr mor, mor wych. Odyn, a dau sydd wedi... Do, fi'n gwybod mae da, buodd Dan Lydiate, fe adawodd y Cymru am, am gyfnod, fi'n i chwarae 'da Racing yn Ffrainc. Ond dou chwaraewr sydd o hyd i rhoi um, i gore boed yng nghrys i rhanbarth, crys Cymru neu crys y Llewod. A oedd steil Dan Lydiate, fi'n cofio pan oedd Dan Lydiate yn ifancach, fel cefnogwr y Scarlets, o'n i'n ei gasáu fe, achos oedd gyda fe'r ffordd o amddiffyn oedd yn dod â ymosod i ben yn syth. Oedd e, oedd ddim wneud yards dros y gain line. Os oedd Dan Lydiate yn taclo ti, hwnna oedd diwedd yr ymosod. A oedd e, mae fe wedi bod, na, mae wedi bod yn wych. A mae'n mae'n braf gweld chwaraewr sydd wedi rhoi gorff ar y linell gymaint mae Dan Lydiate wedi gwneud yn gallu cerdded o'r gêm pan mae fe eisiau. Ni'n gweld gymaint o chwaraewyr tebyg i Lydiate yn gorfod ymddeol oherwydd anafiadau. Mae'n braf gweld e wedi cael y cyfle i adael y gêm ar ei, ar ei dermau ei hunain. A dwi'n siŵr fydd ni a'r wraig a'r plant a'r ffarm yn hapus i weld e nôl bo, neu fwy o waith bob dydd nawr yn hytrach na bod e'n teithio i Gasnewydd neu Stramynach i, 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 i hyfforddi a chwarae rygbi. Ie, yeah, dwi'n licio ffaith. Uh, Mae'n mae aros yn y gêm hefyd. Fo a, a uh, Justin Tipuric, mae ma nhw mor brofiad, profiadol a maen nhw'n gallu erbyn y blwyddyn tymor nesaf canolbwyntio am hyfforddi rwan. Fel dwi'n deall, mae'n aros, aros efo dreigiau i wneud hwnna. Odi, a a peth yw, fel, na dwi dwi'm yn siŵr pa fel yym beth yn union fydd yn wneud yn o ran hyfforddi, os mae hyfforddwr amddiffynnol neu hyfforddwr blaenwyr, dwi'm yn gwybod. Ond yn sicr, pan mae 'da ti dros 70 o gapiau i Cym- i Gymru a ti 'di chwarae i'r Llewod, mae'r profiad wyt ti'n gallu dod mewn 'na yym yn mynd i fod o fudd i'r chwaraewyr ac i'r garfan, achos yn amlwg, ni'n siarad lot ar y podlediad 'ma am y ffaith bod y garfan yn un sy'n dioddef, falle mae hyder nhw'n isel, ond mae cael rhywun fel Lydiate yna yn dy ysgogi di a dy wthio di mlaen bob dydd yn sicr yn mynd i, yn mynd i helpu dod nôl â'r hyder 'na. A'r go- a go- y gobaith yw, gyda ti a Tia, Dan Lydiate, maen nhw'n chwaraewyr cryf, um, fe- corfforol, fydden nhw'n gallu dod mewn â hwnna i gêm y Dreigiau, bod nhw ddim yn ildio gymaint o bwyntiau falle maen nhw wedi gwneud y tymor 'ma. Mm -hmm. Bendant. Um, wrth, wrth bod un chwaraewr yn ymddeol, mae, ma nhw wedi uh, hefyd coeddi'r wythnos ma bod Levi Douglas yn ymuno gyda nhw o Biarritz, chwaraewr ail reng sy'n gymwys i chwarae i Gymru, a o'n i'n gweld um, ar y gwefannau cymdeithasol, un newyddiadurwr yn disgrifio hwn fel um, signing gorau rhanbarthau Cymru haf 'ma. Mae rhaid fi gyfadde, dwi ond i gweld y fideo o highlights Douglas, a'n sicr mae'n edrych fel bod e'n gorfforol, yn cario'n dda, yn, yn gryf yn, ymos, yn amddiffyn. Popeth ti eisiau gweld mewn ail reng, a a mae'r ffaith bod e'n dod i Gymru a bod e'n gallu chwarae i Gymru yn, yn sicr yn arwydd da falle bod y Dreigiau wedi cael chwaraewr reit dda yn, yn dod nôl i, i ymuno gyda nhw. Dwi'm yn gwybod lot amdano fo, deud y gwir. Mae'n mae chwarae yn Biarritz yn dydi? Odi. So felly, mae rhaid i mor do dechrau a dangos i pawb mae'n werth i, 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 i pres. i bod yna. Ond fel dwi'n dweud, dwi jyst eisiau gweld sut fath o'r chwaraewr ydy o, ond gobeithio yn gallu cadw'n ffit, cos mae hwnna wedi bod yn problem mawr i Dreigiau, a wedi arwyddo bobl sydd ddim, sydd ddim, ddim di chwarae llawer. Na, a dyna'r peth ynde, os ti'n... Os ti'n ni, dim bod fi eisiau pwyntio bys at rygbi yn Ne Ffrainc, ond yn draddodiadol, mae chwaraewyr yn mynd i chwarae yn De Ffrainc a maen nhw'n mwynhau y bywyd cymdeithasol efallai sy'n dod gyda byw ger y traethau a lawr wrth yr, yn llefydd braf 'ma. Ond yn sicr, os gallai ddod nôl, cadw'n holliach a bod e ar gael i'r Dreigiau trwy'r tymor, a bod e'n adeiladu ar beth i fi wedi gweld o'i clips highlights e, yym yna'n sicr mae ma' gobeithio yn reit uchel 'da fi bod e'n mynd i gael argraff ar y garfan. A, a fi'n credu, beth sy'n rhaid ti gael mewn chwaraewyr newydd yw positive attitude. A fel o'n i'n sôn, mae hyder y Dreigiau yn isel. Mae chwaraewyr sydd wedi bod yna ers hydoedd ddim yn ar, ddim yn gyfarwydd gyda ennill. Mae unrhyw un sy'n dod mewn yn gorfod dod mewn â'r attitude 'ma bod nhw'n mynd, bod nhw'n mynd i newid pethau a bod nhw'n mynd i helpu'r tîm gael y buddugoliaethau. Ni wedi gweld yn Zebre, mae'n cymryd amser, ond mae'n bosib troi pethau rownd. Dyna beth sy'n rhaid i'r Dreigiau edrych ar wneud tymor nesaf, fi'n credu. Mae'n pwysig yn dydi, oherwydd mae fel, fel pob tîm yn nhw trio gwerthu tocynnau tymor, a'r ma, ma, siŵr fydd hwn mynd i helpu. Jyst rhoi chydig, chydig bach o'r gobaith i'r chwaraewyr. Mae pethau mynd, yn mynd i troi, mae pethau yn mynd i gwella. O, definite, definite. A cwpl o um, bits o newyddion eraill wedyn o chwaraewyr yn ail arwyddo. Mae Rhodri Jones, y prop, wedi ail arwyddo. Dylan Kelleher Griffiths hefyd wedi ail arwyddo. Mae wedi gwneud i um, chwarae dros y rhanbarth am tro cyntaf leni. A Jared Rosser hefyd wedi ail arwyddo. Nick, ni wedi bod yn sôn am Gweilch a Scarlets lle mae chwaraewyr Cymreig o Gymru yn, yn ail arwyddo. Braf gweld y Dreigiau yn cael yr un effaith a bod y chwaraewyr 'ma eisiau chwarae yng Nghymru, eisiau aros gyda'r Dreigiau ac eisiau gweld y rhanbarth yn, yn troi i, i lwc a'i ffortiwn nhw rownd. Mae nhw, mae rhan fwy nhw sy'n bobl lleol, ydyn. So felly dwi'n meddwl mae o'n uh, gwych maen nhw aros. A ma, fel Dylan Keller Griffiths, dwi'n dwi licio fo. Bachgen ifanc iawn, fel pop pe, pren, pen rhif, ond dwi'n meddwl mae gen fo rhywbeth i datblygu. A so, felly mae'n pwysig mo aros yn yr, yn, yn yr anbarth. Odi, wrth gwrs, a mae cael rhywun fel Rhodri Jones, sydd wedi chwarae dros ei wlad yn y rheng flaen hefyd, yn mynd i helpu gemau, yn mynd i i wthio fe mlaen, ac wrth gwrs gyda chwaraewyr fel Dylan Lewis eisoes wedi arwyddo iddo nôl i'r Dreigiau, fydd hyd yn oed mwy o o chwaraewyr rheng flaen rhyngwladol yym o'i gwmpas e i'w helpu fe. Mae'n yym mae'n gyfle da iawn iddo fe nawr rhoi cais mewn i drio bod y dewis cynta a rili gwthio i yrfa i'r i'r cam nesa. Mm. Mae'r ma sôn hefyd, dwi'n gwybod os nhw'n wir, uh, mae Wyn Jones yn symud o'r uh, Harlequins yna hefyd. Odi, so, wel, fel... Sorry, so... Sorry, cer di, Nick. Na, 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 just, just, mae ma gen ti lot o, o ddewis os di o'n troi fyny hefyd. O, definite, a, a 'to, jyst profiad, yndyfe? A, a, a dyna fi'n credu sydd eisiau ar, ar y Dreigiau, yw'r profiad 'na, ond falle profiad o chwaraewyr sydd ddim ychydig yn rhy hen, bod, bod, bod dal dwy, dair, pedair mlynedd o, o, o rygbi ynddyn nhw mewn ffordd, yndyfe? Ti'm yn moyn bod nhw'n wedi mynd dros yr, y, y, y gemau gorau nhw fel. Yn bendant. Wedyn, a wrach, mae'r ma, ma cefno, sorry, cefnogwyr hefyd, fel dyn ni wedi sôn o blaen, dyn nhw, wrach, ddim yn wedi herio am y wych eithaf uh, tymor nesaf, ond os nhw'n gallu ennill 4, 5, 6 gêm i cael un er uh, buddugoliaeth uh, oedd i gatre, mae hwnna'r cam ymlaen yndi? O, odi, dyna beth yw e. I fi, i fi, mae hwn yn gorfod bod yn brosiect 5 mlynedd, 10 mlynedd. Dyw e ddim yn mynd i, dyw e ddim yn mynd i ei fficso dros nos, ond beth sy'n rhaid iddyn nhw ddangos tymor nesaf, yw fel ti'n gweud, bod nhw'n gallu cael... 4, 5, 6 buddugoliaeth adre a mynd, sa i'n gwybod, i, i Zebre, mynd i Benetton. Hyd yn oed bod nhw'n mynd i, i, erb, i cael buddugoliaeth oddi cartre erbyn un o timoedd Cymru, mae angen iddyn nhw ffeindio'r fuddugoliaeth oddi cartre 'na. Dim ond, achos fi'n credu bydde hwnna'n tynnu cefnogwyr nôl. O beth dwi'n deall, mae lot o'r cefnogwyr sy'n rhoi tocyn tymor yn ôl yn gwneud hynny gan bod nhw'n fed up o weld yr un hen beth wythnos i wythnos. Dyn nhw, does dim, maen nhw dal yn caru'r Dreigiau, dyw hwnna ddim 'di mynd o gwbl. Maen nhw jyst wedi rhoi fyny ar mynd i'r Rodney Parade bob yn ail wythnos a gweld y tîm yn ildio 30, 40, 50 o bwyntiau. A ma' ma' hwnna'n ma' hwnna'n ma' hwnna'n ddigon teg. Maen nhw'n maen nhw'n gweithio'n galed. Maen nhw'n gweithio'n galed i fforddio'r tocynnau tymor, a wedyn os yw'r tîm yn dangos dim byd ar y ca, pam, pam bydde ti'n mynd nôl wythnos ar wythnos? Na, dwi'n cytuno, cytuno. Um, felly, dyna ddigon o, o bregethu am y dreigiau. Ewn ni lawr i'r gweilch nesaf, Nick. Um, cyhoeddiadau mawr unwaith eto. Ni wedi, ni wedi cyffwrdd ar un uh, chwaraewr, Justin Tipuric. Yn anffodus, anaf y meddwl na fydd e yn chwarae penwythnos yma, felly mae wedi chwarae gêm ola ar stadiwm Swansea.com. Um, un o'r chwaraewyr gorau erioed i wisgo crys y Gweilch? Dwi'n meddwl. Mae'n fyny a dydi efo'r efo Shane Williams, dwi'n meddwl. Alun Wyn. Nhw i tri efo'r gilydd, dwi'n meddwl. Just ffaith nhw'n dod o'r ardal a, wel, well, defnyddio gair, gair Saesneg, legends uh, i yeah. Gweilch. A pawb wedi disgwyl o, ond uh, na, dwi'n just deud diolch i'r uh, Justin am be mae wedi wneud, just dim i Gweilch, i, i, i Cymru a, ac i Llewod hefyd. Dyna'r peth yndyfe, ma' fi fi'n teimlo mae'r gair legend yn cael ei daflu o gwmpas ym myd chwaraeon lot rhy aml yn rhy hawdd, ond mae Justin Tipuric i fi yn epitomises popeth am y gair, fel sawl gwaith gallai fe wedi troi gefn ar rygbi Nghymru a mynd i ennill lot fwy o arian yn Lloegr, lot fwy o arian yn Ffrainc, ond oedd ei galon e yng Nghymru a oedd ei galon e yn y Gweilch a fe frwydrodd e trwy yrfa aros 'ma a a ma' fe, i fi, ma' mae'n mae'n gymaint o drueni na fydd e'n cael y ffarwel mae'n haeddu ar y ca penwythnos 'ma, achos ma' fe fi'n gwybod mae'n aros gyda'r rhanbarth, mae'n ymuno'r tîm hyfforddi, ond dwi'm yn gwybod, mae'n un o'r chwaraewyr 'na sy'n haeddu'r chance i weud hwyl fawr, ond hefyd y cefnogwyr i weud hwyl fawr wrtho fe, achos fi'n credu, odi fi'n gwybod mae mae Danny, mae rheng ôl ni'n gryf iawn yng Nghymru, ond oedd rhywbeth am Tipuric, bob tro o ti'n meddwl bod rhywun gwell falle'n ar y sîn, oedd e'n cael dou tri gêm a mynd na, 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 fi yw still y rhif un, peidiwch poeni am hynny, a fi'n fi credu mae fe'n, mae chwaraewr na welwn ni'n tebyg iddo fe am, am gyfnod. Fi'n gwybod mae, mae Jack Morgan yn saith gwych, a mae'n wych yn beth mae'n neud, ond oedd rhywbeth ar, ma, oedd Tipuric just, oedd e, oedd e'n, wel ie, mae, mae rhywbeth, yn, mae rhywbeth am ei gêm e, mae just yn, uh, yn, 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 yn arbennig. Wel, mae jyst y ffaith bod ni wedi coll ar y gêm, y, uh, gêm yn erbyn uh, Lyon a'r gêm dydd Sadwrn. Mae o, mae'n jyst dangos dyn ni'n methu o. Pryd mae ddim yn chwarae. Yeah. A, a mae hwnna'n dipyn o statement yn dydi. Pan ti'n 36, 37 oed, beth dwi'n cofio fel beth i oed o. A mae'n dal yn gallu performio ar, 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 ar safon mor, mor uchel. O, yn sicr, yn sicr, odi. A wedyn, chwaraewr arall sydd wedi rhoi ore i'r Gweilch am flynyddoedd nawr, a sy'n sy'n mynd ymddeol, ond sy, sy'n gadael um, am gyfle tramor o ddatganiad y, y Gweilch yn gweud yw Adam Beard. Um, un arall, Nick, yn enwedig falle yng nghrys Cymru, mwy na crys y Gweilch yn ddiweddar, pan mae wedi cael ei anafu, ni wedi rili gweld eisiau fe, a bod e, bod, i, bod ni wedi gweld colli fe yn yr ail reng, bod i daldra a'i freichiau fel tentacles octopus yn mynd am y bêl yn amddiffyn, bod, e, bod nhw ddim na. Wedyn, chwaraewr arall, um, fydd, fyddwch chi'n gweld eisiau lawr yn St Helens tymor nesaf? Um, Dyna neb sy'n cefnogwyr, cefnogwr yr Gweilch yn, yn cwyno herwydd mae, mae you know, fel ni chwi sôn, mae'n 28 oed rwan, mae gen i teulu ifanc, a cyfle arbennig o'r dda i fo mynd i Ffranc. Mae'n ma, ma so, swndio fel mae'n mynd yeah. i'r, uh, i Fontpellier, lle braf i byw efo teulu a cael a ennill lot o, a, o arian i wneud hwnna. So dwi'n gweld, you know, dwi, fel dwi'n dweud, dwi'n dwi deall pam mae wedi gwneud y penderfyniad. A wrach yn y dyfodol, dim ond 28, wrach mae'n gallu dod nôl i gorffen yr, y, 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 y career efo ni yn, yn, efo, yn y Gweilch. Ydy, mae'n ma anhygoel meddwl mae dim ond 28 yw e, mae'n teimlo fel bod e wedi bod rownd ers lot fwy o amser na hynny, ond yn sicr, fel ti'n sôn, mae, mae rygbi'n arfer mor fyr, um, mae'r chwaraewyr yn gorfod, os oes, os oes cynnig mawr yn dod o dramor, yn anffodus, mae'r chwaraewyr yn gorfod cymryd rheini dyddiau yma um, i edrych ar ôl eu teuluoedd, ond yn sicr, um, chwaraewr arall fydd y, fydd y cefnogwyr Gweilch yn fwy na hapus i groesawu nôl bod y cyfle'n dod wrth gwrs. Ond, yn y tymor byr, um, wedi arwyddo yr ail reng arall, Ryan Smith, um, yn dod draw o Awstralia. Un arall, Nick, mae rhaid fi gyfadde, dwi'n dwi wedi gweld lot o Super Rugby dros y blynyddoedd diwetha. Dwi'n dwi yn gwybod lot am Ryan Smith, ond um, o beth dwi wedi ddarllen, Mae lot o excitement am arwyddo Ryan Smith hefyd. Ie, i fi, mae'n edrych fel busnes dda. Uh, mae just, just tu allan o'r carfan uh, Australia, ond very consistent fel dwi'n deall, a, a mae Queensland Reds un o'r tîmau'r gorau uh, lawr, lawr yn y, yn y, yn y, yn y cystadleuaeth yna. A mae'n ail reng, mae'n gallu cario bêl, mae'n rhedeg y llinell. So felly, uh, mae'n mae, mae soundio fel, fel dyn ni wedi cael uh, da sy'n dod uh, i mewn am yr uh, tymor nesaf a gobeithio fo'n gallu rhoi, uh, rhoi rhywbeth i'r carfan, rhywbeth i'r tîm. Odi, mae'n ma swnio bach fel like for like am Adam Beard mewn ffordd yn dweud ni colli un o fo'n arall yn dod mewn sy'n mynd i wneud yr, yr un swydd yma'n wneud. Wrth gwrs, lot o chwaraewyr ifanc yn yr ail reng gyda'r Gweilch, profiad rhywun sy'n chwarae'r gêm mewn gwlad gwahanol, mewn hemisphere gwahanol, bydd e'n helpu datblygu rheini hefyd. Felly, odi, fi'n cytuno, mae'n swnio fel um, busnes da i'r rhanbarth. Canlyniad siomedig yn dydd y farn, Nick, ac yn dilyn y golled 'na a'r golled i'r Scarlets yn y gynghrair cwpl wythnosau cynt, hwnna, ai hwnna yw diwedd gobeithion y Gweilch nawr o gyrraedd yr wyth ucha, ti'n meddwl? Ydw, dwi'n meddwl. Mae, mae, mae Mark Jones a'r uh, yn cyfweliad uh, wedi dweud na, mae rhaid, mae gallu, mae rhaid ni, fel oedd wastad wedi dweud, chwarae teg efo, mae rhaid ni mynd ennill, ennill tri, tri allan o bedwar. Ond mae rhaid rwan ennill tri allan o bedwar efo bonus point, dwi'n meddwl. Dyn ni efo 33 o'r pwyntiau, dwi'n meddwl. A'r fel arfer, ti angen 49 a llynedd uh, hanner gant o bwyntiau i mynd i'r chwe, i wyth uchaf. A, sori, dwi ddim yn gallu gweld hwnna'n digwydd. Wedyn ni sôn am beth sy'n mynd i digwydd wrach dy Sadwrn, ond mynd allan i De Affrig ca, ar ennill yr ddau gêm yn erbyn yr, yr Sharks a wedyn y Llewod efo bonus point, mae hwnnw'n mynd i cymryd lot, lot. Pan mae carfan wedi blino hefyd. So na, i fi, dwi'n gobeithio ennill un ar y ddau, all, uh, un o, i, i, dau wrach allan o, o tri gêm, ond dwi ddim yn disgwyl mynd un o'r cyrraedd yn yr, uh, o'r wyth nesaf. Na, dwi'n gwybod, a, a peth yw, mae, mae hindsight yn beth hyfryd nawr, o, a yn dilyn um, y ddwy golled yn y gynghrair, ond a gwbo, o wybod nawr beth ddigwyddodd erbyn Lyon yn uh, rownd wyth ola Ewrop, bydde well 'da ti 'di gweld Mark Jones falle yn rhoi'r tîm gorau allan erbyn y Scarlets yn y gynghrair a trio canolbwyntio ar cyrraedd yr wyth ucha, neu wyt ti'n hapus bod wedi mynd amdani yn Ewrop a, a rhoi popeth mewn i, i geisio ennill y Cwpan Her? Mae'n anodd deud, nadi, fel dwi'n deall, ti, os ti, os ti ennill y cwpan her, ti'n mynd cael lot o, o arian am wneud hwnna. Dwi ddim yn gwybod. Mae, ma, deud, wrach mae'n jyst dod i fewn lawr, lawr i arian. Mm. Pa, pam, os ti'n cyrraedd y wyth uchaf. Peth yw, os di ti un o'r tîm o Gymru yn cyrraedd yn yr wyth uchaf rwan, bydd y quarter finals oedd i gartref, wrach yn De Affrica. A dwi'n mynd disgwyl neb yn gallu mynd i Cape Town neu uh, Durban a ennill quarter final fanna. Neu, neu, neu uh, Dulyn, neu Glasgow. Ie, yeah, na, di, yn sicr, mae'n ma edrych fel mae'r pedwar ucha um, da ble ti'n gorfod mynd, ti, ti ddim, ti'n mynd, sdim lot o obeith da ti o gael buddugoliaeth, a mae hwnna'n rhyw fath o bont hyfryd nawr i ni fynd i Gaerdydd, achos ar hyn o bryd, nhw sy'n eistedd yn y safle gore o ran y rhanbarthau Cymru. Dechreuon ni fyny falle, wedyn ewn ni nôl i, i drafod pwy sydd wedi ail arwyddo yn gadael ac ati. Um, fi'n gwybod wnaethon nhw guro y Gweilch yn yn y dydd y farn, ond realistically, faint o obaith 'da nhw o gyrraedd yr wyth uchaf? Fi'n gwybod bod nhw'n eistedd yn y safleoedd hynny ar hyn o bryd, ond gyda dwy gêm yn, yn Ne Affrica a gêm adre uh, erbyn Munster, os wirioneddol unrhyw obaith 'da nhw gadw ymlaen i'w lle yn yr wyth uchaf? Wel, mae rhaid nhw ennill nos, nos fory yn dydi. Uh, ni wedi codio ar ar nos Iau. Mae rhaid nhw ennill adre yn erbyn Munster. Dipyn o her yna, ond mae'n disgwyl uh, torf mawr i, i cyrraedd yna a, a, a i cefnogi nhw. Ond os, so, ond, os nhw'n os nhw'n gallu curo Munster, Mae'r ma fath, fath o tîm sy'n gallu cael bonus points hefyd. Colli gêm, ond mae'n all mynd i, i uh, yn chwarae yn erbyn Stormers a'r cael y uh, uh, bonus point am uh, pedair uh, uh, cais. Ond mae rhaid nhw ennill nos fory. Os nhw'n colli nos fory, maen nhw allan o hefyd, i fi. O, yn sicr. A fi'n credu, edrych ar y tabl fan hyn nawr, ar hyn o bryd, mae Gaerdydd yn chweched ar 41, Munster yn saith, yn seithfed ar 40. Bod Gaerdydd yn cael buddugoliaeth a Munster yn cael dim pwyntiau, mae hwnna, ma' hwnna'n rhoi Gaerdydd 5 pwynt o flaen Munster, sy'n sy un bonus point win a dwy gêm i fynd. Wedyn, oce, okay, mae dal lot o rygbi chwarae, ond mae fe'n sicr yn rhoi nhw mewn lle gwell falle na na le bydden nhw wedi meddwl falle bydden nhw. Wrth gwrs, fi'n gwybod wedyn mae dan nhw'r ddwy gêm yn Ne Affrica, y Bulls a Stormers. Stormers, wrth gwrs, sydd ddim yn, yn ddiogel yn rwyth eich am nhw pwynt tu ôl Gaerdydd. Wedyn, mae'n sicr, mae fe'n nwylo Gaerdydd, ond mae rhaid iddyn nhw ffeindio Buddugoliaeth erbyn Munster ac un fuddugoliaeth yn Ne Affrica. Um, mm -hmm. I fod yn sicr o'n lle'n rwydd uchaf. Falle fydd buddugoliaeth a cwpl o bwyntiau bonws yn ddigon, ond bydde buddugoliaeth yn Ne Affrica yn sicrhau hynny. Wrth gwrs, bydden nhw'n gwneud hynny a yn ffarwelio gydag ambell i chwaraewr. Mae Rhys Litterick, um, sydd yn gymwys i chwarae i'r Alban, yym, wedi arwyddo i Gaeredin. Dwi'n cymryd falle Caeredin yn edrych arno fe fel chwaraewr ifanc, o bosib international aspirations, a mae hwn, mae fe'n gweld e fel cyfle falle i, i wneud i mewn i, um, i, gar, i garfan yr Alban os yw e'n chwarae rygbi yn, yn yr Alban, hynny yw. Cwestiwn i chi, Carwyn. Dych chi'n meddwl uh, mae hwn rhan o ffaith mae clwb yn y sefyllfa lle maen nhw? Neu, mae wedi, mae, mae, mae rumours wedi bod am hwn ers am dipyn, dwi'n gwybod hynny, ond mae, mae rhaid nhw cael rhywun i fewn uh, prop pen tyn yn lleol, herwydd mae wedi chwarae lot o'r, lot o'r, uh, o gemau, lot o funud, uh, munudau dros yr tymor. Odi, fi fi'n credu mae hwn yn un o'r o'r cyhoeddiadau 'na le doedd ddim dewis 'da Gaerdydd yym oherwydd y sefyllfa maen nhw ynddi. Dwi dwi'n cymryd os oes 'na gynnig yn dod mewn am rhywun, maen nhw'n mynd i gorfod edrych arno fe o ddifri achos mae'n arbed arian, mae'n dod mewn ag arian. A odi ni'n mynd i weld Gaerdydd yn yn yym Fe, beth yw'r gair fi'n meddwl am, yn promoto lot o chwaraewyr o dîm Gaerdydd sy'n chwarae yn yr SRC, a bod ni'n mynd i weld nhw'n diodde am dymor neu ddau falle tan bod nhw'n gallu arwyddo, sori, tan bod nhw'n cael prynwyr newydd gyda arian, a bydden nhw yn sefyllfa debyg i beth ni wedi gweld y Dreigiau, le bod nhw'n brwydro am scraps a bod, bod falle bod ddim enwau mawr yn cael ei arwyddo, ond yn hytrach bod ni'n gweld chwaraewyr SRC'n camu fyny, dwi'm yn gwybod, ond um, mae'n bryderus meddwl, fel ti'n sôn, faint o rygbi mae Litterick ti chwarae a bod ddim dim byd i weld hyd yn hyn um, unrhyw un dod mewn yn ei le, yn ei, yn ei le fe. Ia, yeah. A fel dyn ni wedi sôn efo dreigiau, mae, mae, ang, mae rhaid i chi cael sgrym sy'n gallu uh, bod, cadw chi yn y gêm. Union ti'n mynd yn ôl yn y sgrym a ddim yn gallu cystadlu, ti'n cael penalty, penalties yn erbyn chi, lawr y cae. So mae rhaid i chi, mae rhaid i nhw cael rhywun lleol, neu maen nhw'n mynd i rili bod uh, yn erbyn o blwyddyn nesaf. Wrth gwrs, yn enwedig pan ti'n meddwl timoedd Iwerddon, sgrymwyr da, timoedd De Affrica, sgrymwyr da iawn. Dyw timoedd yr Alban ddim yn shabby o gwbl. Dyw, mae, mae Benetton, mae sgrym da 'da nhw, mae Zebre yn gwella. Ti'n... Os nag oes platfform da 'da ti o sgrym, ti'n mynd i golli lot mwy o gemau na ti'n mynd i ennill. Wedyn, um, mae hwn yn rhywbeth fi'n credu bydd rhaid nhw edrych arno. Maen nhw'n obsessed ag arwyddo chwaraewyr rheng ôl. Um, ond ie, os nad ydyn nhw'n sorto rheng flaen mas, mae'n mynd i fod yn, uh, mynd i fod yn dymor hir a caled, dwi'n credu, i, i blaenwyr Gaerdydd tymor nesaf. Ond un blaenwr sydd yn aros yn y brif ddinas yw uh, Josh McNally wedi ailrwyddo. Um, chwaraewr sydd wneud argraff dda, dwi'n credu, Nick. Mae wedi bod yn 'di wneud digon i haeddu blwyddyn fach arall. O, yn bendant. Uh, you know, fel ni sôn, yn, yn, yn uh, uh, llynedd yn nhw braidd yn uh, soft yn y, yn y forwards dwi, yn, i fi, a eleni mae'n ma, ma lot gwell. A dwi'n meddwl, mae'n ma, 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 ma lot o cos weithiau yn erbyn o, ond mae'n just, mae'n mae gall, mae'n cyfforol a mae'n gallu uh, herio yr uh, tîm eraill yn, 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 yn y forwards. So felly, ie, yeah, dwi'n meddwl bod mae, mae, nhw, dwi'n falch mae'n aros. Mae'n eisiau rhywun arall hefyd, dwi'n meddwl, yn yr ail reng dod i fewn. Ond uh, just y ffaith mae o'n aros, mae o'n rhywbeth uh, da i, i Gaerdydd. Odi, yn sicr. Mae, o'n i'n gweld um, yn y cyhoeddiad dyfyniad yn gweud blwyddyn yn ôl oedd e'n barod i adael rygbi. Mae wedi cael blwyddyn yn Gaerdydd. Blwyddyn sydd wedi bod yn galed iawn iddo fe, wrth gwrs. Mae po popeth sy'n mynd mlaen gyda'r clwb. Mae wedi bod yn gyfnod anodd, ond yn gweud bod yr, y, y cyfnod yma wedi ail-gynnu chwant i chwarae rygbi. Mae hwnna'n braf i glywed 'fyd, yn dweud bod er bod hi'n anodd i rygbi yng Nghymru ar hyn o bryd, bod chwaraewyr dal eisiau brwydro mlaen. Wedyn gobeithio geith e argraff cystal yn y flwyddyn nesa, um, a beth mae wedi cael, a beth mae wedi cael eleni mewn ffordd. Wedyn, uh, pob lwc iddo fe. Ond wrth gwrs, dim fe yw'r unig Josh sydd wedi ail arwyddo gyda um, Gaerdydd. Mae Josh Adams hefyd wedi ail arwyddo. Lot o sôn falle bydde fe'n gadael gyda'r predicament i ni'n gweld y rhanbarth ynddo, ond bydden ni'n meddwl bod cefnogwyr reit gyffroes bod e wedi ailrwyddo a gobeithio gweld mwy ohono fe ar y ca a'n, a'n gwneud beth mae'n gwneud gorau, sef curo amddiffynwyr a sgorio ceisiau. O, mae hwn, ma hwn yn dechrau dipyn bach o statement dydy. Yr rhywun o, o brofiad a safon Josh Adams, 29, er, 30 mewn, newydd, newydd just troi cael ei ben blwydd. Ond y ffaith mae o'n uh, aros gyda Caerdydd yn rhywbeth uh, da iawn. A fel oedd o'n ddangos di Sadwrn diwetha ar uh, dydd y far, mae'n dal dipyn o'r, or, or, or chwaraewr. O, ydy, yn sicr. A ma- fi'n gwybod, mae 'di... Mae'n teimlo fel bod e 'di colli ffordd bach dros y flwyddyn neu ddwy diwetha, bod e'n falle'n cynnal y safon, ond fel ti'n gweud, mae'r ma, ma, ma glimpses dal yna bod e, bod e yn y chwaraewr penigamp 'ma ni 'di gweld e yn hanner cynta ei yrfa. Wedyn gobeithio iddo fe a'r gefnogwyr gallu ail-ffeindio'r yym fform hynny. Ond dwi eisiau holi ti am asgellwr arall nath greu tipyn o sylw yn nydd y farn. Yym, mae wedi chwarae i tîm dan ugain Lloegr, ond mae fam o Gymru, a a mae'r ffaith mai dim tîm dan ugain, dyw e ddim yn glwm i Lloegr, de, fel petai, yym, yw Gabe Hamer-Webb. Sôn neu rhai'n holi ar y gwefannau cymdeithasol a dyw e wedi gwneud digon i gael yym, i alw fyny i garfan Cymru. Yym, I fi, dim digon eto. Yym, dyw un gêm ddim yn gwneud chwaraewr rhyngwladol o chwaraewr, ond beth, beth, wel, beth wyt ti'n credu i ddechrau da? Wedyn, Na, dwi'n cytuno efo ti. Yeah. Un gêm dda, chwarae, chwarae arbennig o'r dda dydd Sadwrn, ond mae rhaid, mae rhaid ti dangos ti'n gallu gwneud y, y fod yn consistent yn gwneud ar bob, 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 bob wythnos. A hynna beth, beth mae'r mae, er, wasg yn neud hwn hefyd, yndi. Uh, union mae rhywun yn cael gêm A, mae, mae, mae rhaid i fod, fod yn, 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 yn y carfan Cymru. Uh, so ma, a, a fel enghraifft, uh, Tom Rogers, dwi'n meddwl fel chwaraewr, mae o wedi gwella lot. Yn erbyn rwan, mae yn dangos, mae yn uh, i fyny i safon i bod yn y tîm uh, uh, i chwarae uh, i tîm Cymru. Uh, a dwi'n meddwl mae o'n barod eto. Wyrach, mae'n gallu dangos yna uh, blwyddyn nesaf a pob clod efo os o'n neud yna. Na, na, yn sicr, yn dyw e. Mae, mae, mae'n gam mawr i fyny um, o, o lefel rhanbarthol, rhanbarthol i lefel rhyngwladol, rhyngwladol. Yn enwedig pan ti'n dod mewn i dîm sydd wedi colli 17 gêm yn olynol. Tase ti'n dod mewn i dîm sy'n ennill, so, so, Seland Newydd neu De Affrica neu Iwerddon neu be bynnag, Ffrainc, mae'n haws dod mewn i dîm sy'n ennill. Ti'n sloto mewn a mae popeth yn mynd dy ffordd di. Pan ti'n dod mewn i, i dîm sydd wedi colli 17 gêm yn olynol, mae pressure yn ramped up. Mae popeth yn, yn fwy fel o dan microscope. Mae, po, mae pob cam, camgymeriad yn meddwl gymaint fwy. Wedyn fi'n credu, um, Gadewch iddo fe ddatblygu y lefel rhanbarthol, bod e'n sgorio mwy o geisiau, bod e'n bod e'n dod mwy mewn i'r gemau, bod e'n bod e'n cynnig mwy bob gêm, a wedyn mewn blwyddyn, falle chwe gwlad pwy a ŵyr, ond mewn blwyddyn edrychwn ni arno fe eto, achos be ni ddim eisiau gwneud yw taflu asgellwr ifanc arall mewn i'r tân a bod pethau ddim yn gweithio, achos Yym, tan bod ni'n troi'n lwc ni rownd, fi'n credu mae jyst grin and bear it a a stick with what we know fi'n credu yw'r yym yw'r yw'r gobeithion gorau mewn ffordd rili. Wedyn, yym, unwaith eto, rhanbarth i bod dawela dros yr wythnos diwetha, yym, yw yw'r Scarlets. Dim dim lot yn digwydd lawr yn y gorllewin gwyllt, ond un pwt o newyddion bod Alex Craig, yr ail reng, yn yn gadael i fynd i Glasgow. Nawr, yym, oedd sôn bod Alex Craig yn gadael nôl ym mis Tachwedd, a bryd hynny o'n i'n poeni falle bod e'n mynd. Wedyn mae'r ffaith bod nhw wedi cadw fe am y tymor yn help. Wrth gwrs, os yw un o tîmoedd gorau'r gynghrair yn dod mewn amdano ti, pam byddet ti'n aros yng Nghymru? A wrth gwrs, un arall sy dwi'n cymryd sy eisiau chwarae um, i'r Alban, felly mae'n ma gwneud synnwyr bod e'n bod e'n arwyddo i Glasgow. Ydy, ydy. Mae'n ma, ma, ma wedi bod chwarae dda, dwi'n meddwl, uh, i, i, i Scarlets. A ti'n gallu chwarae teg efo ar, mae, mae teulu o dod o'r Dunfermline, dwi'n meddwl. Yeah. So, uh, felly, na, mae'n mae neud sens i fod mynd yn ôl, dydy, a'r trio rhoi, rhoi pwysau ar, ar uh, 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 hyfforddi, y tîm hyfforddi ar Alban i bod yn ôl yn y carfan nhw. Odi, un peth byddwn i yn gweud falle yw, yym, dyw ei ail dymor ddim 'di bod yn wych. Yym, dwi'n... a falle bod fi ar fai fan hyn, yn cymharu fe gyda rhywun fel Tadhg Beirne, oedd jyst ar dân trwy gydol ei gyfnod gyda'r Scarlets. Ond fi jyst yn twmlo falle, dim bai Alex Craig yw hwnna, jyst does dim ddigon o cysondeb 'di bod yn yn tîm y Scarlets, mae gormod o newidiadau, a a ma'r ma'r ffaith bod e 'di cael... Chop and change yn yr ail reng, falle dyw e'm 'di chwarae digon o rygbi wedyn. Mae lot o ffactorau i fi pam bod e yn, yn symud nôl. A ma' ma' hwnna i fi fel yn sort of summarise-o tymor y Scarlets, fel oedd buddugoliaeth yn y Dreigiau, gwaith caled iawn o'r fuddugoliaeth yna, crafu i fuddugoliaeth, ac, ac ar y cyfan mae wedi bod yn dymor siomedig fel pan ti'n edrych ar uh, gemau'r Scarlets a fel oedd y fixtures wedi gosod allan, oedd e bron o fod yn berffaith i drial cyrraedd yr wyth ucha. Yn y ffaith bod ti'n chwarae Leinster na gweld munud i Affrica tan, can, tan tair gêm ola'r tymor, a mae'r ffaith bod ni wedi cyrraedd y gemau hyn ddim yn yr wyth ucha, i fi meddwl bod ni wedi underachievo um, unwaith eto, a mae jyst tymor siomedig arall, da, da dim real positives mawr i, i ddod allan o fan anffodus. Ie, yeah, game, game uh, dipyn o her, beth bynnag sy'n sy fath o dîm yn dod o'r ddilyn uh, a, am dydd Sadwrn, yr ail tîm uh, Leinster sydd un o'r tîm y gorau yn y, yn y URC, yn, yn yr URC. So, ie, yeah, a mae rhaid nhw ennill os nhw eisiau neu cael rhywbeth allan o'r tymor, mae rhaid nhw ennill y Parc Scarlets uh, bnawn dydd Sadwrn, well, nos Sadwrn. Oes, a, a, a'n anffodus, yn dweud, mae fe'n ma fe un o'r gemau yna le oni bai bod Leinster, mae popeth yn mynd wrong i Leinster, mae popeth yn mynd iawn i ti, ti'n gwybod bod ti'n mynd i golli. Um, a'r, a'r, a'r reality yw, fel, anebygol bydd y Scarlets fewn 7 a gyrru beth o ca-, fi'n dawto. Fi, fi, licsen i weld perfformiad tebyg i beth roedd y Gweilch erbyn Leinster. Um, dwi wirioneddol yn credu bod Leinster, dim, dim fatha'n poeni, ond di cael rhyw fath o wake-up call noswaith ni bod oedd, oedd, oedd y Gweilch well up for it a oedd e real fel um, eye-opener fi'n credu i'r ddau set o gefnogwyr faint mor dda chwaraeodd y, chwaraeodd y Gweilch a'r ffaith bod nhw'n gwthio nhw, gwthio nhw gymaint mewn ffordd, yndyfe, ond um, cawn weld, cawn weld. Felly, beth os awn ni trwy'r gemau penwythnos 'ma i weld beth 'y ni'n meddwl ddigwyddith. Yn dechrau nos Wener wrth gwrs, um, Caerdydd yn erbyn Munster. Odi Caerdydd yn cadw eu gobeithio nhw i fynd am wythnos arall, Nick, neu a dyma diwedd gobeithio yn yr wyth ucha? Wel, ni wedi sôn, mae gen nhw cyfle, ffaith maen nhw'n chwarae adre, ond fel mae bob tîm sydd sy wedi arfer ennill, mae, mae Munster ddim wedi chwarae mor dda tymor yma, ond maen nhw just, pryd mae, maen nhw'n cael efo business end of the season, ydyn nhw. Pryd maen nhw'n cyrraedd y geimiau fel hyn, maen nhw'n troi fyny, a felly dwi ddim yn gweld uh, Caerdydd uh, yn ennill uh, nos Wener. Na, dwi'n dwi cytuno efo ti. Mae'r ma tîmoedd fel Munster yn gwybod sut i grafu ddi mewn i knockout a, a ffindo ffordd o, o gyrraedd y gêm ail gyfle. Mae hwn y teip o gêm le bydden nhw yn ennill. Um, fel ti'n sôn yn gynharach, mae disgwyl fydd yna dorf dda iawn ym Mharc yr Arfe, a, a gobeithio fydden nhw'n gallu gwneud digon o sŵn i helpu'r tîm, dim yn unig i'r gêm yma, ond hefyd i'r ffaith bod, um, gyda popeth sydd wedi digwydd, hwn yw eu cyfle nhw o flaen y torf cartre mewn ffordd yndyfe i, i, i ddangos i, i sŵn. Felly, uh, cawn weld prynawn dydd Sadwrn wedyn wrth gwrs, uh, darbi arall i'r Gweilch a, a darbi fel mae unrhyw beth llai na pwynt bonws yn, yn siomedig, Nick. Mae'n gêm, mae erbyn wan, mae'r ffaith mae yr uh, dreigiau lawr, right lawr ar gwylod y cyngor, mae'n swnio fel uh, braidd yn wirion i fi deud hwn, ond dwi ddim yn hyderus ddim mynd i ennill. Just y ffaith ni ddim wedi chwarae yn dda iawn erbyn Lyon, ddim wedi chwarae yn dda iawn yn erbyn uh, Caerdydd. Uh, pan mae'ch plan A E ddim yn gweithio, mae rhaid ni cael cynllun arall i ennill y gêm. A dwi eisiau chydig bach mwy o uh, i Dan Edwards rheoli gêm, chydig bach mwy, cael mwy o help gen y, y, y mewnwyr fel a, a just chwarae gêm yn, yn y lle gorau. Yeah. So felly, dwi yn disgwyl uh, uh, y Gweilch i ennill. Mae'n eisiau cael chydig bach o'r uh, uh, fresh legs, dwi'n meddwl. Mae'n gobeithio fydd Deaves yn ôl, mae o'n rhoi, mae wastad yn rhoi rhywbeth i'r gêm. A maen nhw'n sôn wyrach fi Adam Byd ar gael am y gêm olaf yn, yn Abertawe. So felly, gobeithio maen nhw just gallu ni a cael rhywbeth allan o'r gêm. A wedyn, just i ffaith yn ni gallu mynd i De Africa efo rhywbeth i chwarae amdan. O, definite. A, a mae bron o fod, yn dweud, mae'r mae tymor naill ai'n gorffen penwythnos ma, neu mae 'da chi rhywbeth i chwarae am yn Ne Affrica. A wedyn, os nad yw hwnna'n digon o motivation i fynd allan a gael bonus point win, dwi'm yn gwybod beth, beth fydd. Wedyn, dwi'n... Peth, dwi'n dwi disgwyl y Dreigiau rowlio drosto yn fwy na beth wnaethon nhw erbyn y Scarlets. A dwi'n dwi gobeithio wneith y, y Gweilch perfformio fel wnaethon nhw erbyn y Scarlets yn Ewrop, achos hwnna dylse fod y benchmark o safon mae'r tîm yn chwarae arno, achos 'sen nhw'n chwarae fel 'na bob wythnos, bydden nhw mewn safle lot cryfach yn y gynghrair. Bydden nhw ddim bydde top 8 ddim yn broblem, bydden nhw'n secured na, ond mae'r ffaith bod nhw 'di ddim 'di cynnal y safon 'na yn meddwl bod ni yn y sefyllfa 'ma le maen nhw'n gorfod gobeithio am fuddugoliaethau ar draws uh, De Affrica ynghyd â erbyn y Dreigiau. Wel, os nhw'n coll, os nhw colli di Sadwrn, Carwyn, bydd nhw'n yeah. dod ar gwylod yr, y Cyngor Cymru. Erwydd wow. yr unig fuddugoliaeth oedd er, er, er erbyn uh, Pwy yn? Uh, Scarlets. Yn Scarlets, cys cyn Dolig. Ie, yeah, cyn Dolig, ie. Yeah. Wel, bydde hwnna'n bydde hwnna'n dipyn o sioc tasa hwnna'n digwydd. Um, dwi'n mynd gallu gweld e. Dwi'n dwi, dwi credu bod Dreigiau jyst di distain off am y tymor ma'n barod yn edrych mlaen i'r tymor nesaf. Dwi'n fel, oedd, i fi oedd um, uh, dydd y farn oedd Swan Song nhw am y tymor yma. Dwi'n Dwi, dwi'n gweld yr ôl drosto nawr a cael, a, a cael tri crysfa yn anffodus iddyn nhw. Mm -hmm. um, wedyn, o ran gêm ola, Scarlets Leinster, o, oh, joien i eistedd fan hyn a dweud ti Nick bod fi'n gweld unrhyw obeith i'r Scarlets, ond dwi'n credu mai pwynt bonws i Leinster fydd hi a diweddglo siomedig arall i, i dymor y Scarlets yn anffodus. Hmm. Mae'n mae anodd. Yeah. Mae tîm, mae tîm, mae tîm Leinster mor dda, gry. Ie. Yeah. Dyna'r peth, bod nhw'n damon i ail dîm i trydydd tîm, mae, mae dan nhw chwaraewyr rhyngwladol yn, yn y tîmoedd hynny fel, os mae sôn bod, bod, bod Costello o bosib nôl i'r Scarlets, ond, ond y gwir amdani yw fel, uh, dyw un dyn ddim yn gwneud gymaint o hynny o, o wahaniaeth. A mae wedi bod, chwarae teg i fo, mae wedi bod allan nes, os, os uh, yn uh, Ionawr, ie, yn erbyn... Ie, di, it's just ar ôl... Just Kyle Oyu, gath yr anaf yn erbyn Kyle Oyu, dechrau... Na, ie, wedyn... Chwarae teg i fo. Ond sicr, fel, o, really, Oes pwynt risgo fe erbyn Leinster? Neu ti'n rhoi wythnos arall o hoe iddo fe a, a, a rhoi gêm iddo fe yn Affrica er mwyn iddo fe'n cael gêm, fi'n mynd gwybod. Yr, yr unig reswm ti'n chwarae fe penwythnos ma, wrth gwrs, yw mae o flaen torf adre um, am y tro ola'r tymor, ond na, mae'n... Yy, ie, mae'n mynd i fod yn noson hir yn Lanelli, dwi'n ofni. A dyna ni, wedi cyrraedd y diwedd am wythnos arall. Mae wedi bod, mae wedi bod yn, lo, yn hir, lot o newyddion, lot yn digwydd. Uh, gorfod. Gor, os, gorfod. Wythnos nesaf, gobeithio fydd hi'n dawelach, ond wrth gwrs, gobeithio wythnos nesaf hefyd, falle byddwn ni'n medru sôn am apwyntiadau o fewn Undeb Rygbi Cymru. Um, mae lot o sôn yn oes. Os, mae lot o, o sôn bod pethau ar y gweill, ar y gweill, felly um, pwy a ŵyr, efallai bydd popeth yn dawel heblaw am Rygbi Cymru wythnos nesaf. Ond, uh, Nick, fel yr arfer, diolch yn fawr iawn i ti am dy gwmni. Croeso gynnes iawn. A diolch i chi gyd am wrando, am wylio, a do be chi'n neud yn rygbi penwythnos 'ma, boed yn gwylio, chwarae neu'n dyfarnu, mwynhewch. Tan tro nesa, hwyl fawr. Hwyl fawr. Diolch am gwrando i'r podcast Rygbi Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.